Murat, şimdi bir başka müzakereye hazır olduğunu dile getiren Avrupa Birliği ticarette Amerika ile zorlu bir müzakereye hazır olduğu mesajını vermiş aslında. Şöyle öte yandan Trump henüz Çin lideriyle görüşmedi dedin. Bir yandan da İran petrolünü hedefe aldı. Neler oldu? Çok yoğun bir haber akışı var. Hani kısa kısa aktarıp bir genel toparlamak yapmak gerekiyor güncellemek için. Burada Avrupa Birliği henüz Amerika'nın direkt yaptırım hedefi olmadı. Birçok başka konuda şu anda öncelik var Amerika Trump tarafında ama Avrupa Komisyonu bu konuda sürekli açıklama yapıyor hemen hemen her gün. Yine von der Leyen'in açıklaması var. Son birkaç günde olayların ne kadar hızlı tırmanabileceğini bir kez daha gördük diyor ve zorlu mücadele sürecinde Avrupa Birliği çıkarlarını korumak için bu zorlu süreci hazırız dedi. Bekliyor. Bakalım Trump tarafından hatta öteki yakasından ne gelecek bekliyorlar. Bu arada Çin'den gelen bir misilleme var. Bu %10'luk Çin'e ek gümrük vergisi uyguladı ya Amerika Birleşik Devletleri. Buna başladığını söyledi. Orada da Çin'in karşı hamlesi var. Amerika'nın ithal ettiği kömür ve sıvılaştırılmış doğal gazı %15 vergi uygulayacak. Direkt fiyatlar üzerinde çok etkili değil ama bu LNG tarafı Amerika'nın şu an çok böyle hassas olduğu bir konu. Çok LNG üretimi yapıp dünyayı satmak istiyor biliyorsun. Sıvılaştırılmış doğal gaz daha doğrusu. Şimdi ben bunu ek vergi getireceğim diyor. Yani aslında biraz daha böyle Trump'ın sinir uçlarıyla oynayabilecek noktalardan bir tanesi. Hani ekonomik etkisi belki çok büyük etki olmaz ama ben de bunu yapabilirim mesajı veriyor. Bir yandan yine ham petrol, tarım makineleri ve araçların %10 ek gümrük vergisi getirdi. Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayet edeceğim demişti. Amerika'yı etti. Orada bir adım var. Dün bazı haberler çıkmıştı. Yani 24 saat içinde Trump'la Xi Jinping görüşebilir diye. Henüz böyle bir şey olmadı. Uygun olduğunda görüşeceğim dedi Trump. Henüz bir tarih vesaire yok. Muhtemelen tabii ki bir telefon görüşmesi şeklinde olacak. Orada da tüm bu konular masaya yatırılacak. İşte başka Çinli şirketlerin yaptırım listesine alıp alınmayacağı konusu özellikle e-ticaret tarafında da çok sık konuşulur hale geldi. Zaten bir haber vardı Wall Street Journal'da geçtiğimiz gün. Çin'in bir ticaret anlaşmasına ilişkin bir plan hazırlığına dair bir kulis haber vardı diyelim. Henüz bu konuda bir açıklama yok ama Çin'de bir yandan yani mesela ne yaptık? Masaya güçlü oturmak istiyor. O da ben de adım atarım diyor. Zaten Amerika'nın yaptırımlarından nispeten daha az etkilenecek bir ülke. Hani bir Kanada, Meksika gibi değil. Onlar Amerika'ya çok bağımlı ama Çin o kadar da değil. Ya, tabii ki ilişkileri var ama biraz daha hani biraz daha genel tabirle kuyruğu dik tutabilecek bir konuda ekonomik açıdan. O yüzden hani bekliyoruz. Hani asıl merak edilen konu orada çıkacak açıklamalar. Bir yandan İran konusunda dün yine Amerika'nın yaptığı açıklamalar bir kararname imzalandı. Diyor ki İran'a maksimum baskı politikası yeniden hayata geçecek. Yeni alınmış bir karar yok bu doğrultuda. Yeni bir yaptırım vesaire kararı almadı. Umarım hatta bunu kullanmam dedi Trump. İran'la anlaşırız dedi ama bu da odak nokta tekrar nükleer silah konusu. Yani İran'ın nükleer silah yaratması veya işte üretmesi konusunu tamamen engellemek istiyorlar. Gerektiğinde bu baskı politikası çerçevesinde yeni yaptırımları gündeme sokabilirler. Ama yeni alınmış bir karar yok bu arada henüz. Yani işte üretimi muhtemelen etkileyebilir önümüzdeki dönemde. İran üretimi vesaire düşebilir ama benim son 24 saat dikkatimi çeken bu haberler öncesinde bir haber vardı. OPEC'in aldığı bir karar. Şimdi geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Trump'ın bir çağrısı vardı OPEC'e. Özellikle Rusya için. Diyordu ki yani şu fiyatları tabii ki biraz düşürün. Düşürün de Rusya bu kadar para kazanamasın. Böyle olunca da işte savaş tarafında zayıflasın ve hani savaş tarafında işte istediğimizi alalım. Yani Ukrayna lehine bir süreç gelişsin. Şimdi OPEC'in bu konuda direkt bir tabii açıklaması Trump'ın dile getirdiği ölçüde olmuyor. Yani aynı seviyede böyle tepki vermeyebiliyor ama bir mesaj mı var sorusunu gündeme getiren bir tane başlık var. OPEC normalde kendi tabii ki istatistikleri var. Kendi istatistiklerine göre planlar yapıyor ama başka yan kurumların da uluslararası enerji şirketlerinin veya daha kurumlarının da verilerini toplayıp ona göre de bazı planlar yapıyor aslında. Verilerden bir tanesini aldığı noktalardan bir tanesi Amerika Enerji Bilgi İdaresi'ydi. Onun listeden çıkardığını açıkladı. Artık ben onun verisini kullanmayacağım dedi. Peki. Daha önce Birleşmiş Milletler tarafına kendisine yapılan eleştiriler, Uluslararası Enerji Ajansı özür dilerim. Onu da listesinden çıkarmıştık. Öncesinde OPEC eleştirileri vardı. Şu akla geliyor. Hani OPEC Amerika'ya hani böyle cevap vermenin yanında mesaj mı veriyor? Yani yok ben seni dinlemeyeceğim. Yani ben de sana tepkim böyle gösteriyorum. Üretim tarafında herhangi bir değişiklik yok. Benim açımdan mesajı mı veriyor diye baktığında bu senaryo biraz daha kuvvetli. Zaten Rusya OPEC artının içinde olduğu için bu anlamda çok büyük bir fark yaratması da beklenmiyor açıkçası.